E wonnerschéine gudden Owend, hei ass de Fernseh vu Steesel mat der Ausgab Nummer 195. Wéi a ganz ville Gemenge gouf och zu Steesel d'Präisiwwerreechung vun den UGDA Museksschüler gemaach. Hei eng Opzeechnung aus dem Kultursall vu Steesel. Här Direkter vun der UGDA Museksschoul, Här Directeur adjoint, Kolleeginnen a Kollege vum Schäffen a Gemengerot, Madame Presidentin vun der Harmonie, Madame Presidentin vun der Kulturkommissioun, Dir Dammen an Dir Hären, häerzlech wëllkomm, datt Der haut den Owend heihinner komm sidd. Och Merci an ech wënschen eis allegueren, datt mer hei e flotten Owend offréiert kréien. Mir sinn eng musikalesch Gemeng. Dat belieft d'Entwécklung vun eiser kultureller Animatioun. Sou musikalesch Gemeng, well d'Zuel vun deene Jugendlechen un eise Musekscoursen, Solfège an Instrumentalcoursen, a besonnesch un hirem positive Resultat beweisen dat, souwuel fir den Exercice vun der Musek am individuellen, wéi och am kulturelle Beräich. Deen Eenzele kritt do d'Geleeënheet fir säi musikalescht Talent ze entwéckelen, fir sech selwer, awer och fir spéider an engem Ensemble matzewierken, an enger Formatioun, Harmonie oder Gesank, säi Beitrag ze leeschten. Dat ass jo och eent vun den Haaptziler vun der Action musicale am Geescht vum Enseignement musical, dee mer 1998 gesetzlech verankert hunn hei zu Lëtzebuerg, eng Beräicherung vun der Liewensqualitéit an de Gemengen. Jugendlecher an Erwuessener fanne Satisfaktioun an engem nëtzleche Fräizäitberäich, Elteren ënnerstëtzen hir Kanner an enger ugepasst strukturéierter Fräizäitbeschäftegung, déi vu kompetentem Personal, professionellem Personal begleet gëtt, de Chargé de Coursen. Dat wäerte mer haut Owend nach gesinn, wéi vill Méi dass si sech ginn, wat fir en Enthusiasmus dass se beweisen, wat fir eng, wat fir eng Motivatioun hunn, wéi vill Motivatioun dass se hunn, fir de Kanner d'Musek esou no wéi méiglech ze bréngen. Dat Ganzt an Zesummenaarbecht Gemeng Union Grand-Duc Adolphe. Zesummenaarbecht, déi ganz gutt fonctionnéiert, scho jorelaang hei zu Steesel. Mir haten déi Action musicale do schonn virun 1990, ier dat entérinéiert ginn ass, ier de Gesetzgeber dat gesetzlech verankert huet. An dat huet och schonn an der Zäit ganz gutt fonctionnéiert, ëmmer am Zil, fir hei déi kulturell Animatioun, well déi kulturell Animatioun hei ëmmer grouss geschriwwe ginn ass an eiser Gemeng. Soen, gutt Zesummenaarbecht mat der Grand-Duc Adolphe, mat der Union Grand-Duc Adolphe, ënnert der Direktioun vun deenen zwéin Direkteren Paul Scholer an och Gilles Lacour an dem lokal Verantwortlechen Jean-Marie Thein an allen Chargés de Coursen, et sinn der 18, dat ass vill, dat ass e groussen Asaz hei, an déi eng ganz gutt Ambiance ënner sech hunn an déi och et verstinn, fir eng Ambiance ënnert de Schülerinnen an de Schüler ze fleegen an ze ënnerhalen. Hinnen alleguer e besonnesche Merci. Ech wëll och soen, dass mer wëlles hunn, an Zukunft déi regional Zesummenaarbecht ze verstärken, regional Zesummenaarbecht hei am Dall, an de Gemengen Walfer, Steesel, Luerenzweiler, Lëntgen A Miersch, och am Sënn vun der Verstärkung vun der Animation musicale, fir déi méi effikass a méi rationell an ze gestalten. Mir hunn haut den Owend 169 Diplomer ze verdeelen. Dat ass net wéineg. 25 Schüler vu Steesel ginn um nationale Plang den 8 Februar zu Kielen Geéiert. De Lauréaten allegueren félicitéieren ech. Merci villmools fir Ären Asaz. Merci awer och de Chargés de Coursen fir hir Disziplin, fir hir Kenntnisser, fir hir Kompetenz a fir d'Vermëttlung vun hirem ganze Wëssen un d'Kanner. Giff mer elo weiderfuere mat engem Guitarsensemble. Mir hunn zwee Guitarenseignanten hei, dat heescht de Matt Bochmann an den Hanni Hesmat, déi hei zesumme Gittar man. A si hunn een Ensemble gemaach elo fir haut aus 8 oder 7 Gittaristen. Mam Hanni spillt mat a si giffen iech ee Stéck spillen. Kanner, Jugendlech, d'Schüler aus der Musekschoul an déi och déi erwuesse Schüler, Familljen an Elteren. Ech mengen, haut ass den Dag vun de Schülerinnen a Schüler, duerfir halen ech mech gäre kuerz. Ech wëll éiwer och, de Virriedner hu schonn villes gesot, de Jean-Marie Thein als. Chargé de la direction hei vun de Musekscoursen hei vun der Gemeng Steesel, huet verschidde Saache gutt gesot. Ech mengen, eng Musekschoul muss ëmmer attraktiv bleiwen. Dat hu mir iwwer Joren, ech menge schaffe mär drun, et ass een ni perfekt, et kritt een och ëmmer méi neit Léierpersonal. Mär si frou, dass mär 200 Enseignanten an 61 Gemengen hunn, mat ronn 5.300 Schüler. Déi kommen net nëmme vu Lëtzebuerg, mee aus Däitschland, Frankräich an esouguer heiansdo méi wäit. Dat ass fir äis Musekschoul immens wichteg. Da kréie mir deen Input aus deene verschiddene Pedagogien. Heiansdo gëtt gesot, Musek soll begeeschteren. Dat ass wichteg. Ech mengen, dat hutt Dir och elo gemierkt mat deem neien Orchester. Mee de Jean-Marie huet och eppes gesot, et muss een och schaffen. An an enger Musekschoul och d'Noute léieren gehéiert och derzou. An ech mengen, wann een déi Resultater dann hei huet, da soen ech ewer och den Eltere Merci, dass se hir Kanner unhalen, fir dann eeben déi Nouten ze léieren, dass een herno kenne besser spillen. Wat wier schéin, wann ee géing soen, mär léiere keng Noute méi, D'Kanner léiere kréie just d'Instrument an da musse se selwer noahmen. Dat heescht, dauert vill méi laang fir kënnen d'Instrument ze beherrschen. Duerfir hu mer och d'Formation musicale Solfège. Mir sinn um nationale Plang am Gaang iwwert sou nozedenke fir eng Reform ze maachen, fir dat fir dat ze adaptéieren. Mee mir sinn och hei op de Plaze scho ganz wäit, wou mir dann och déi instrumental Aarbecht mat de Jonken maachen. Ech wëll dem Jean-Marie an all dem Corps enseignant Merci soen, der Gemeng Steesel fir déi finanziell Ënnerstëtzung, Investitioun an d'Jugend, wat, ech mengen, um kommunale Plang immens wichteg ass. Mir sinn ewer och frou, dass mir regional zesummeschaffen hei am Uelzechtdall, wou mir kennen d'Offer och optimiséieren, mee och verschidden aner Coursen ubidden, wat och wichteg ass. Eng Musekschoul däerf net stoe bleiwen an onser Zäit. An da sinn ech ewer och speziell frou, mol eng Kéier dat kann ee soen, déi Jonk kennen esou vill léieren doheem, doheem, heiansdo ass et eng Kakaphonie, Ech hunn dat och doheem heiansdo meng Eltere gesot, Firwat da gees du elo prouwen? Meng Bridder hunn ëmmer gesot, Erëm muss du erëm um Instrument spillen. Mee ech mengen, et ass awer wichteg, dass déi Jonk dat Engagement, wat se weisen, och eng Reconnaissance kréien, engersäits duerch den Diplom, mee ech sinn ewer och speziell frou, dass den Telefon, d'Televisioun Steesel hei an de Lee Folschette mol eng Kéier Merci soen, wann déi Reportagë kommen. Dat ass déi bescht Unerkennung fir déi Jonk, wat se hei geléiert huet. Duerfir och Lee e grousse Merci fir déi Reportagen. An ech wëll nach eng Kéier soen, deene Jonken a manner Jonken, déi an d'Musekscourse sinn, zesumme mat mengem Adjoint, fuert esou weider. An och wann een eng Kéier d'Flemm huet, hir Elteren och heiansdo d'Flemm, Oder d'Grousselteren och, mee mir kucken, dass mir derduerch kommen. Duerfir, et soll vill Freed bleiwen. An herno, ech mengen, ass et och an de Veräiner och eng Aufgab, déi Jonk dann do mat ze integréieren. An ech mengen, hei si mir zu Steesel um gudde Wee. Villmoos Merci. An ech géing elo soen, applaudéiere mir all déi Jonk, déi haut een Diplom kréien. Merci. Ma wëllkomm beim Winter Wonderland Fest zu Steesel. Dat ass eis zweet Editioun, wou mer all Leit vu Steesel, Heeschdref, Mullerech, Jonker esou wéi Elteren alueden, Veräiner bei eis ze kommen, fir zesummen d'Jugendhaus kennenzeléieren, fir eis Ekipp kennenzeléieren. An ech sinn de Michel, ech si Responsabel hei am Jugendhaus zu Steesel. Dat ass meng Aarbechtskolleegin Tessy. An ech sinn d'Tessy an ech schaffen um Briddel an hei zu Steesel. Also et besteet eng Konventioun tëschent der Gemeng Steesel an der Gemeng Koplescht. D'Jugendhaus ass um Briddel an d'Danièle Wedy schafft um Briddel an ech sinn eben zoustänneg fir déi zwee Jugendhaiser. A mir kucke fir Aktivitéiten eemol am Mount bis zweemol am Mount zesummen ze maachen, fir dass och déi zwee Haiser ëmmer zesumme kommen. Aktivitéiten ausserhalb vum Jugendhaus, zum Beispill zesummen op de Stauséi ze fueren, zesummen an de Kino goen, jo. A mir suerge fir den Trajet fir déi Jonk, wa mer zum Beispill och eemol an der Woch Fussball spille ginn an d'Hal. Do ass et am Moment d'Hal zu Briddel an da suerge mir fir den Trajet. Wa mer eeben eng Aktivitéit wéi den Owend hunn, suerge mir natierlech och fir den Trajet, fir dat déi Jonk kënnen heihi kommen a fir dat se zesummen Briddel, Steesel kënnen déi Jonk sech amuséieren. Eng weider Aktivitéit, déi och vun den zwee Jugendhaiser ugebuede gëtt, dat ass Danzen. Dat fënnt samsdes mëtteg statt an do sinn och momentan 7 Meedecher vu Steesel bedeelegt. Eng Primm fir verdéngschtvoll Sportler aus der Gemeng Steesel an och fir d'Schüler an d'Studenten ze encouragéieren, gehéiert zu den alljährleche Manifestatiounen am Ufank vun engem neie Joer. Léif Studentinnen, léif Studenten, léif Sportlerinnen, léif Sportler an hir Elteren, Kolleegen a Kollege vum Schäffen a vum Gemengerot, Madame Presidentin vun der Sportskommissioun, léif Membere vun der Schoulkommissioun an der Sportskommissioun, Dir Dammen an Dir Hären Veräinspresidentinnen an Veräinspresidenten, Dir Häre vun der Press, Madame vun der Press, Dir Dammen an Dir Hären, ech géing Iech allegueren häerzlech begréissen haut de Mueren, Iech Merci soen, dass Der Iech Zäit geholl hutt, fir bei deem wonnerbare Wieder Iech zur Verfügung ze stellen, fir heihinner ze kommen, fir un dëser Manifestatioun deelzehuelen, déi mer jo all Joer erëm nees Repetéieren, eng Aktioun vun all Joer. Et ass d'Resultat, wat mer um Enn vun engem Schouljoer oder enger Sportssaison opzeweisen hunn, fir dat ze éieren a fir de Leit, déi sech do agesat hunn an déi och do Trophäe kritt hunn, fir déi ze honoréieren a se ze felicitéieren. D'Resultat no vill Spannung an no vill Preparatioun. Vill Gedold an oft hunn d'Elteren oder Partner matgeziddert, ier et an d'Kompetitioune gaangen ass. Vill ass vun iech verlaangt ginn an dir hutt bewisen, Asaz, Disziplin, Ausdauer, Komerodschaft, Courage, Ekippegeescht a Fairness. Är Leeschtungen, déi sech doraus erginn hunn, wëlle mer haut honoréieren a priméieren an Iech duerfir och selbstverständlech häerzlech ze felicitéieren. Mir sinn elo bei 5.120 ronn Awunner, wou 40 Prozent Auslänner sinn, verdeelt ënner 66 Nationalitéiten, an dat bedéngt a bedeit e groussen Asaz vun deenen och politeschen, kommunalpolitesche Verantwortlechen, well déi jo am nootste beim Bierger sinn, fir Integratiounsaarbecht ze leeschten. An de Sport ass duerfir en Element, wat wesentlech duerzou bäidréit, e wichtige Facteur an eiser Gesellschaft an och am Sënn vun dem Zesummenhalt vun eiser Gesellschaft en général. Voilà. Dat gesot, Dir Dammen an Dir Hären, nach eng Kéier Félicitatiounen allegueren déi, déi eng Leeschtung vollbruecht hunn, déi e gutt Resultat hunn, Studentinnen a Studenten, Sportlerinnen a Sportler, an och nach eng Kéier Merci alle Veräinsverantwortlechen, selbstverständlech och den Elteren, fir hiert Unhalen un hiren, un hiren déi am nootste stinn an déi hinnen och gutt Réit ginn, déi se begleeden. Hinnen alleguer villmools Merci an da géinge mer elo zur Verdeelung komme vun deene Primmen, déi Der verdéngt hutt. Tessy d'Häerz glucksen an Erënnerunge kommen, Erënnerunge komme vu fréier, wa mer si hei an der Gemeng gefeiert hunn als grouss Karatemeeschterin. An dat wäert se och zeréckbehalen hunn an och dann mat grousser Begeeschterung ëmmer hei deelhuelen an och déi Preparativen do an deem Sënn maachen. Merci. Voilà, Dir Dammen an Dir Hären, da géinge mer dat freedegt Evenement oder déi Evenementer hei begréissen mat engem Patt. Ech géing Iech invitéieren, fir e Patt mat eis zesummen ze huelen. De Michel Rodange huet och zu Steesel geschafft a gelieft, a wat et domadder op sech huet, kréie mir elo erkläert. Michel Rodange, geboren 1827, Waldbillig, besuchte von 1845 bis 1847 die kurz vorher gegründete Lehrernormalschule in Luxemburg. 1847 wurde er Lehrer in Steinsel. Nachdem er als erster den von der Gemeinde Steinsel ausgeschriebenen Concours für eine vakante Lehrerstelle besetzt bestanden hatte. 1854 dann wurde er Oberlehrer in Fels, La Rochette Fiels. Da er den Lehrerberuf aufgeben wollte, meldete er sich 1858 beim Straßenbauamt zum Einstellungsverfahren des Kantonalpiqueur für Gemeindewege. Als ihm ein Kandidat mit geringerer Qualifikation vorgezogen wurde, blieb er ein weiteres Jahr Lehrer in Fels. Anschließend war Michel Rodange ein paar Monate Angestellter bei der Verwaltung der Eisenhütte in Fischbach. Von Februar 1860 bis 62 ersetzte er den erkrankten Piqueur des Kantons Echternach. Januar 62 wurde er Piqueur des Kantons Kapellen und schließlich Mai 66 des Kantons Wiltz. Klammer, wou jo dann, dat wäerte mer gesinn, de Reedert entsteet. 1873 ließ er sich zeitweilig aus dem Staatsdienst beurlauben und zog als Baukonduktor mit seiner Familie nach Echternach. Dir gesitt, dat ass eng ganz Odyssee, dat Liewen do. Zuletzt war er Hilfskonduktor in Luxemburg-Clausen, wo er bei der Schleifung der Festung Luxemburg mitwirkte und neue Straßen wie zum Beispiel die Montée de Clausen entwarf. Michel Rodange starb 49-jährig in Clausen August 1876. De Rodange huet, ewéi sou vill vu senge Kolleegen als Schoulmeeschter, a senger Fräizäit dat eent oder anert däitscht Gedicht geschriwwen. A grad hei zu Steesel, mengen ech, wier et bal eng Sënn, wann een net géif dorop hiweisen, datt en eent vu sengen éischte Gedichter, en däitscht, no der, bei der Aweiung vun der Steeseler Kierch, wou e vum Paschtouer invitéiert gi war, an huet en deem dat Gedicht virgelies, e längert Gedicht, Der Tempelbau, wat no dem Modell vum Schiller sengem Das Lied von der Glocke geschriwwe war. An 54, wéi elo gesot schonn, ass en op Stees, op an d'Fiels komm, an och do huet en sech direkt, wéi e gewielt gi war, an de Gesank, dat war do eng Société philharmonique, well do Gesank a Musek zesummegehéiert hunn, ophuelen. An an der an der Fielser Zäit war de Rodolphe e ganz gesellige Mënsch. E war bestuet gi, frësch, och 54, wéi en an d'Fiels komm ass. An en huet dann eng Rei vun deenen däitsche Gedichter geschriwwen. Dat huet sech gedréit ëm de Gesang, Sortie mat dem Gesang, sou waren se op Grevenmacher. An hie war deen Typ e bëssen, deen an där Gesellschaft eng Zort Entertainer war. Dat, wann een elo vum Reenert schwätzt, mengt een, et munch konnt deen dann esou frou sech ameséieren. Dat war genau de Rodange. An dee Beruffswiessel du vum Schoulmeeschter op de Piqueur cantonal, dat huet wahrscheinlech och anescht wéi hien et erwaart hat, eng Rei vun Ännerunge mat sech bruecht. Dat war eis Emissioun vun haut. Ech soe Merci fir d'Nokucken a ginn Iech Rendez-vous an zwou Wochen. Maacht et gutt a bis geschwënn.